Muszę patrzeć na moje enduro, bo nie zabezpieczyłem. A coraz dalej jestem od niego. Ale tu jechać po plaży nim to nie życzę nikomu. Także na razie mały jest. Warto tutaj wodery założyć. Na pewno. Coś tam może być. Może. Na pewno. Po prostu przygoda. O, jak na drewienku fajnie. O. Przypłynął. Mały kawałek na drewienku. No dobra, tu się śmieci kończą, dalej nie będę tam szukał. Czy to bursztyn? Nie. Od szczoteczki. Stare jakieś, bo duża coś. O. I do dzieła zaraz. No można kuczek grzebać i nie zauważyć, no niestety. Tego też nie zauważyłem. O. Tych ludzie nie zauważają, ale po prostu lekko mają też są przeźroczyste, ładne, później po oszlifowaniu nawet takie małe. Bo mają inną barwę, żółte najbardziej widoczne. A te taki kolor, chociaż one po tym, tak jak mówię, mają podobną barwę przeźroczystą, jedynie delikatnie ciemniejsze. O, nie. Tak. Tu nie ma ściemy. Bałtycki bursztyn po prostu. Z Gdańska. Z naszego pięknego Bałtyku. I to co wykopuję to tak samo. O, przed chwilą tu fale wyrzuciły, zobaczymy za chwilę jak zacznę akcję, mam nadzieję.
No, jest. Tych ludzie nie dostrzegają. Mało widoczne. Tak jak pokazałem poprzednio, żółtych i tych takich bardzo jasnych to ludzie widzą. No aż tak bardzo dużo tych malutkich nie ma, czyli to po prostu pozostałość, jeszcze się w głąb nie cofło. No już kurczę ponad 15-20 metrów przyjechałem. Tak. Przebadam i nurkuję. Takie w miarę te małe też dla zasady zabieram, żeby po prostu nie było, że nimi gardzę. Tak już mam w sobie. Łzy Bałtyku próbuję wybierać, żeby za dużo nie żeby za dużo ich nie powróciło do morza. Z powrotem. Łzy Bałtyku. No, tu coś widziałem, o, ledwo widać. Ledwo widać. O. O.
Tak. Nie widać. Jak maszyna. Jezu. Teraz to już nie, może kiedyś tak. Tak.